Joe Biden færist nær Hvíta húsinu með hverju atkvæðinu sem talið. Hann tók fram úr Donald Trump í tveimur ríkjum í dag en hefur þó enn ekki verið lýstur sigurvegari. Lögreglumaður hefur leystur frá störfum tímabundið eftir handtöku í Hafnarfirði á mánudag. Sjónarvottur segir að lögreglumaðurinn hafi barið mann í höfuðið með kylfu þangað til hann missti meðvitund. Iðnaðarráðherra segir að dæmi myglu í húsum séu alvarleg og vandamálið stórt. Rannsóknir og prófanir á sviði myglu verði tryggðar þó að nýsköpunarmiðstöð leggist af. Logi Einarsson var endurkjörinn formaður Samfylkingarinnar á landsfundi flokksins í dag með miklum meiri hluta greiddra atkvæða. Rúmlega 1000 mann sækja fundin sem fer fram rafrænt. Vinsældir lopapeysunar hafa vaxið mjög í faraldrinum. Svo mikil eftirspurnin eftir lopabandi bæði hérlendis og erlendis frá að lopaframleiðandinn Ístex nær ekki að anna henni og hefur bætt við starfsfólki. Komið sæl. Joe Biden færist nær því að verða kjörinn næsti forseti Bandaríkjanna eftir því sem fleiri atkvæði eru talin í þeim ríkjum þar sem mesta spennan er. Ekki er þó enn búið að tilkynna úrslit í neinu þeirra í dag. Ingólfur Bjarni Sigfússon, fréttamaður, það spáði flestir að Biden vinni, en hvers vegna ekki búið að lýsa hann sigurvegara? Það mjög góð spurning og þegar kosningaspekingarnir, talnaspekingarnir á bakvið módelin eru farnir að spyrja sömu spurningar á Twitter og segja af hverju eru við ekki búin að þessu, hann eiginlega komið með 306 kjörmenn eða þá hlýtur nú eiginlega að fara að styttast í þetta. Líklega eru menn bara ræðir við að hafa samt rangt fyrir sér og afleiðingarnar verði óerðir eða leiðindi og meðan óvissan ríkir þá ástandið óneitanlega svo lítið skrautlegt, við skulum sjá hvernig framvindan hefur verið. Frá því á miðvikudagskvöld og fram eftir degi í dag var staðan svona. Biden búinn að tryggja sér 253 kjörmenn og Trump 214. Sumir miðlar líkt og AP og Fox höfðu reyndar þegar lýst Biden sigurvegari í Arizona og þannig með 264 kjörmenn. Síðustu tvo sólarhringa hafa allra augu beinst að þessum fimm ríkjum. Biden hefur lengst af haft forystu í Nevada og Arizona en forsetinn í hinum þremur. En svo gerðist það í dag að Biden tók fram úr Trump bæði í Georgíu og Pennsylvania. Þá æstust leikar en það gefur Pennsylvania 20 kjörmenn og dugir því Biden til sigurs. Ekki leið á löngu þar til yfirlýsing barst frá Trump þess efnis að hann sætti sig ekki við þá niðurstöðu. Það rýmar við skilaboðin síðustu daga úr herbúðum forsetans. If you count the legal votes, I easily win. Þetta sagði Trump í afar umdeildu ávarpi í Hvíta húsinu í gær og hann hélt áfram. And this is a case where they're trying to steal an election. They're trying to rig an election and we can't let that happen. Bandarískar fréttastofur sem sýndu ávarpið í beinni útsendingu sáu sig margar knúnar til þess að lækka í forsetanum og sögðu að Trump hefði ekkert fyrir sér með þessum ásökunum. Að samaskapi hefur önnur hver færslans og Twitter síðustu daga verið merkt sem villandi. We think we will win. The election very easily. We think there's going to be a lot of litigation because we have so much evidence, so much proof, and it's going to end up perhaps at the highest court in the land. Hann færði hins vegar engin rök fyrir máli sínu og gaf ekki færi á spurningum. There's been a lot of shenanigans and we can't stand for that in our country. Thank you very much. Þessi málflutningur forsetans hefur einnig mætt andstöðu úr röðum republikana, en samkvæmt Donald Trump yngri ekki pláss fyrir þau sjónarmið innan flokksins. Það komi ekki til greina að gefast upp. You're not going to see that this time around. That party is gone and anyone that doesn't fight like that should go with it. Og það var heldur meiri ró yfir Joe Biden sem hefur reyndar ekki sagt neitt í sólarhring núna. Skilaboðin hans í gærkvöldi voru hins vegar eiginlega alveg þau sömu og þau hafa verið undanfarna sólarhringa. We have no doubt that when the count is finished, Senator Harris and I will be declared the winners. So, I ask everyone to stay calm, all the people to stay calm. The process is working. The count is being completed and we'll know very soon. So, thank you all for your patience, but we have to count the votes. God bless you all and may God protect our troops. Thank you so much.
Já, við Ingvar Haukur Guðmundsson sem búinn að vera á ferðalagi með mér hérna undanfarna daga, höfum ekki síst verið í Washington þar sem að allt gegnsýrt af pólitík, í raun og veru alltaf, en búið að negla fyrir glugga og lögreglan og hverju góti hóttni og ástandið aldrei sérstætt, þannig við ákveðum að fara aðeins út fyrir bæinu og sjá hvort það væri rosalega þrúandi. Annars staðar erum við í smábænum Warrington á aðalgötunni þar sem að umferði gengur hægt fyrir sig og heimurinn ennþá í lagi. Ekki barið neitt fyrir engin spjöld fyrir gluggum eða neitt slíkt. Og ákveðum aðeins að heyri nokkrum bæjarbúum til þess að heyra hvað eru þeir að hugsa. In DC, everyone is consumed by the election. What about you guys? Is that all you think about? No. I'm purposefully thinking about other things. Family and enjoying time together and the unseasonably warm weather here. I'm drinking. Yeah, that's one way. I am upset by them, yes, but I'm not consumed by them. I have a job, I have a wife, I have a house. A glass of wine. Yes. Yeah. It's all good. Yep. I think if we lived in a bigger city, I'm afraid of the militias and everybody owns a gun and, you know. Go back to Iceland. We will. It's more laid back out here, but people still, they pay attention, but it's not as wild as D.C. Very peaceful, still a nice, quiet town. I think Trump is getting, that's a nice word, it's disturbing what's taking place. It's the mail-in ballots are a problem. They knew they were going to be a problem, and I think he's getting hurt big time by it. But I think it won't be over until the count's over. He's a smart cookie. En Eirík Úlfur, hvernig staðan þarna núna? Mun þetta eitthvað skýrast á næstu klukkustundum? Hlýtur eiginlega að gera það. Það einfaldlega ekki það mörg atkvæði eftir og þó að menn telli sig kannski vera ennþá innan einhverja skekkjumarka þá held ég að sé nú líkur á að Georgía, þess vegna Pennsylvania, Arizona og Nevada skil okkur loka tölum eða því sem næst mjög fljótlega. Segi ég og sagði örugglega eitthvað álíka í gær, en þetta þokast. En á Trump ennþá einhverja möguleika á að verða endurkjörinn? Það vand séð. Mín takmarkaða tölfræði kunnátta allavega finnur enga leið til að þetta geti gengið upp. Það þyrfti þá svo margt að snúast í á þessum loka atkvæðin sem ekki það óskaplega mörg. Og miðað við svona fregnir fjölmiðlega innan úr herbúðum Trumps þá gera menn þar ráð fyrir tveimur möguleikum, annars vegar að fara dómstóluleiðina og reyna einhvern veginn að krefjast endurtalningar og annar aðgerða í vonum að það breyti einhvern veginn úrslitunum. Spekingarnir í fjölunum hérna segja að það sé afar hæpið að það sé nótlis að breyta niðurstöðinni. Hinn möguleikinn sem hefur svo sem verið rætur oft og virðist vera blásið lífi í þá hugmynd núna er að stofna Trump TV, sjónvarpsstöð þar sem að Trump geti glatt þjóðuna eftir að hann fluttur út úr Hvíta húsinu. Sjáum hvernig þetta fer og við munum sjálfsögðu fylgjast áfram með þessu á vefnum okkar í allt kvöld og nótt. En þá að öðru. Þó tiltölulega fá smit hafi greinst síðustu daga ekki hægt að hrósa sigri. Þetta segir forsvarsmaður Spálíkans Háskólans. 19 smit greindust í gær. Síðast greindust 19 smit 16. september fyrir rúmum 7 vikum. 7 af þeim 19 sem greindust í gær voru ekki í sóttkví. Mikið álag á Landspítalanum og voru 8 COVID-sjúklingar lagðir þar inn í gærkvöld, segir Víðir Reynisson. Þar eru nú 75 með COVID, þar af 4 á gjörgæslu og 2 þeirra í öndunarvél. Fyrir viku greindust 56 smit, en síðan þá hafa þau ekki farið yfir 30 og í dag undir 20. Getum við farið að anda léttar? Já, en með við fyrstu bylgjuna, þegar við vorum kannski á svipuðum slóðum í 10. apríl einhverstar þar, plus mínus, og þá munu að við eigum samt eftir 3 vikur, sko. Þannig að, og núna faraldurinn í vexti, allt í kringum okkur, þannig að þá að gera að við verðum bara að vera mjög passasum næstu 3 vikur. Halda þetta út fram að mánaðamótum, bara taka þetta mjög alvarlega. Sko, 20 smit á dag mjög hátala. Það ekkert sem þetta að sætta sig neitt við. Við viljum fara niður í, ef það hægt að sætta sig við einhver smit, þá verður það að vera 5, ekki meira. Markmiðið út frá tölfræðinni að ná smitstuðli undir 1, segir Tór. Ef smitstuðli 1, þýðir það að 1 einstaklingur smiti 1 annan á meðan hann smitandi. Næsta spálíkan kemur á þriðjudaginn, en smitstuðlinn hefur lækkað vel síðan í spálíkunin í síðustu viku. Núna þetta akkurat á mörkunum. Það akkurat efri mörkin í líkindabilinu ná rétt yfir 1. Þannig við getum ekki alveg hrósað nefnilega sigri strax og við verðum bara aðeins að bíða þolinmóð. Þó það sé mörg jákvæð merki
á lofti. En það er samt ekki hægt að fagna sigri. Logi Már Einarsson var endurkjörinn formaður Samfylkingarinnar í dag með 96% atkvæða. Forsætisráðherra Finnlands ávarpaði fundin og sagði fólk líta til jafnaðamanna djarfar lausnir í faraldrinu. Félagar í Samfylkingunni ræstu tölvu sína síðdegis og mættu þannig rafrænt á landsfund flokksins. Vegna sóttvarnar aðgerða var formaðurinn í formanna hópi í sal á Hilton Nordica í Reykjavík. Yfir 1000 manns á landinu öllu skráðu sig á fundin. Parahin kollega puheenjohtaja Logi Már Einarsson, hyvät islantilaiset puoluetoverit. Þannig hóst ávarp formas systurflokks Samfylkingarinnar í Finnlandi, jafnaðamannaflokksins, en hún jafnframt forsætisráðherra. Ihmiset odottavat nyt meiltä sosiaalidemokraateilta määrätietoisia ja rohkeita ratkaisuja, joilla estämme viruksen leviämisen ja turvaamme terveydenhuollon kantokyvyn. Kjörtímabili Loga Einarssona formas lauk núna. Hän böði sig fram til endurkjörs og var einnig í kjöri. 55% af ríflega 1000 landsfundafulltrúum greiddu atkvæði. Logi Einarsson nú rétt kjörinn formaður Samfylkingarinnar með 96,45% greiddra atkvæða. Þetta nú frekar afdráttalaus kosning af þeir sem kusu. Hverju þakkar það? Já, það voru að vísu ekki margir keppinautar, en engu að síður mjög þakkláttur fyrir þetta traust. Og ég held að þetta snúist það að flokksmenn hefur trú á því að hérna ég og við í grasrótinni forystu flokksins, þingflokknum, getum komið málum á dagskrá og unnið sigur í næstu kosningu. Á morgun líku kosningum varaformann Samfylkingarinnar. Varaformaðurinn Heiða Björg Hilmisdóttir í framboði ásamt Helgu Völu Helgadóttur alþingismanni. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur leyst lögreglumann tímabundi frá störfum vegna handtöku í Hafnarfirði á mánudag. Sjónarvottur segir að lögreglumaðurinn hafi ítrekað barið mann í höfuðið með kylfu. Handtakan fór fram við Hvaleyrarholt í Hafnarfirði á mánudag. Þar var bifreið stöðvuð þar sem ökumaður var grunaður akstur undir áhrifum fíkniefna. Í tilkynningu sem lögregla sendi frá sér á mánudag kom fram að maðurinn hefði sagst vera smitaður af COVID-19 og hann hefði ekki hlýtt fyrirmælum lögreglu. Þá hefði hann vistað lögreglu og að nauðsynlegt hefði reynst að yfirbuga hann með piparúða. Sjónarvottur sem fréttastofa ræddi við í dag segir að lögreglumenn hafi beitt manninn ofbeldi, meðal annars slegið hann ítrekkað í höfuðið með kylfu þar til hann misti meðvitund. Lögreglan sendi frá sér tilkynningu í morgun eftir að fjallað var málið á forsíðu fréttablaðsins. Þar kom fram að málinu hefði verið vísað til rannsóknar hjá embætti héraðssaksóknara. Þar kom einnig fram að á meðal málsgagna væru upptökur úr búkmyndavélum lögreglumanna á vettvangi. Lögreglan sendi svo frá sér aðra tilkynningu þar sem kom fram að einn lögreglumaður hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu hefði verið leystur undan starfsskyldu sínum tímabundið vegna handtökunar. Þá staðfestir nefndum eftirlit með lögreglu að henni hafi borist kvörtun vegna handtökunar. Ekki náðist í Höllu Bergþóru Björnsdóttur, lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðinu í dag. Ásgeir Þór Ásgeirsson, yfirlögregluþjónn, vildi ekki veita fréttastofu viðtal vegna málsins og sagði að lögreglan myndi ekki tjá sig meira málið á þessu stigi. Innanráðherra segir að rannsóknir og eftirlit með myglu skerðist ekki þrátt fyrir að Nýsköpunarmiðstöð verði aflögð áramótin. Eftirlit með innfluttu byggingarefni færist til Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar. Fjallað var myglu í húsum í Kveik í gær. Rannsóknir í mygluskala rannsóknarstofu byggingariðnaðarins leggjast að óbreyttu af í núverandi mynd upp úr áramótum því þá stendur til að leggja stofuna niður en hún hluti Nýsköpunarmiðstöðar. Rannsóknarstofan eina opinbera stofnunin sem sinnir einhvers konar rannsóknum á byggingarefnum. Iðnaðarráðherra segir myglu vera stórt vandamál. Dæmin sem við höfum eru þetta alvarleg og þau eru stór ekki bara á heilsu fólks heldur líka bara fjárhagslega. Og það eitthvað í okkar umhverfi hér sem að gera það verkum að við erum með fleiri svona tilvik og alvarlegri. Starfsemi og tækjabúnaður þaðan verður fluttur í nýja óbyggða þekkingar og tæknigarða í Vatnsmýri í Reykjavík þegar framlíðast undir. Við erum í raunin að færa verkefni, breyta aðeins eðli og tryggja það að það sé algjör brú, sérstaklega varðar svona rannsóknir sem og prófanir sem að þarf að sinna, að við erum að passa upp á það að þær falla ekki niður. Eftirlit með innflutningi byggingarefna færist til Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar. Samkeppnissjóður verður settur á fót þar sem sækja má fé til rannsókna og einnig fela fyrirtækjum á einkamarkaði margskonar rannsóknir. Af hverju að gera þetta? Við hér í ráðuneytinu höfum nú svona almennt verið að leggja áherslu á faggildingu í heilsinni. Það er svo þróun sem er líka á evrópska efnahagssvæðinu. Prófunstofan í dag er ekki faggild.
Ég hef viljað sko straumlínulaga líka bara svona þennan málaflokk þannig að hann sé allir á einum stað. Gistinóttum á hótelum hefur fækkað 60% frá því fyrra. Gistinóttum Íslendinga hefur hins vegar fjölgað helming. Aðstór hótelstjóri segir það miklu munum að Íslendingar skuli gista á hótelum. Algjört hrun hefur orðið í komu ferðamanna hinga til lands. Hótelin finn ekki hvað síst fyrir þessu, þar á meðal forsvarsmenn strakta hótelsins við Hellu sem eitt allra stærsta hótelið á Suðurlandi. Það hefur náttúrulega orðið töluvert fækkun á gestum hjá okkur og þetta eru eingöngu Íslendingar nánast sem að gista hjá okkur núna. En við höfum verið lánsum og þetta hafa verið allt upp í 200 manns á viku hjá okkur, þangað til síðustu breytingar duttu inn. Þótt alltaf 200 manns hafi komið á viku, segir Hrafnildur að það sé miklu minna en í venjulegu árferði. Það skipti þó miklu máli að fá einhverja gesti, þannig sé hægt að halda hótelinu opnu og veita fólki í vinnu. Gistinóttum á hótelum hefur fækkað gífurlega. Á fyrstu 9 mánuðum ársins í fyrra voru þær tæplega 3,5 milljón. Á sama tíma á þessu ári innan við 1,5 milljón. Það fækkun 60%. Athyglisvert að bera saman gistinætur Íslendinga og útlendinga. Gistinóttum útlendinga hefur fækkað rúmlega 70% frá því í fyrra. Á sama tíma hefur gistinóttum Íslendinga fjölgað tæplega helming. Hvað skýrir það að fólk sé yfirleitt að koma? Ferðaþráin, það bara enginn að fara til útlanda núna. Fólk að nýta þessi hótel og það sem hægt að gera hérna heima. Eru þið að bjóða upp á eitthvað sérstök tilboð? Er lægra verð hjá okkur núna en vella? Töluvert lægra verð, já. Hrafnildur segir að það hafi strax haft áhrif þegar aðgerðir voru hertar síðast. Og það náttúrulega fækkar sjálfkrafa bara bókunum hjá okkur. Þetta er í takt. Hvernig svona sjáu þið svo framtíðina fyrir ykkur? Eru þið bjartsýn á að þetta taki allt við sér aftur? Við erum gífulega bjartsýn. Þetta kemur til með að taka við sér aftur. Tvennt var flutt á sjúkrahúsi á Akureyri eftir bílveltu við bæinn Ytri Bægisá í Hörgársveit í dag. Tilkynningum slysið barst laust fyrir klukkan 3 í dag en bíllinn varð alelda skömmu eftir hann valt. Þegar vegfarendur komu á vettvang var ökumaðurinn komin út úr bílnum og tókst þeim að ná farþegunum út áður en eldurinn var laus. Tveir hundar voru einnig í bílnum og virðast þeir hafa sloppið án teljandi meiðsla. Það þarf að stórefla heimaþjónustu fyrir aldraða á Íslandi. Þetta segir framkvæmdastjóri öldrunarheimila Akureyrar. Það eigi að vera sjálfsagt fyrir eldra fólk að fá að búa sem lengst heima hjá sér. Í fréttum hefur verið fjallað langa biðlista á hjúkrunarheimili og þörf á fleiri hjúkrunarrýmum. Halldór Sigurður Guðmundsson, framkvæmdastjóri öldrunarheimila Akureyrar, segir þurfa að huga að fleiri lausnum heldur en að byggja steinsteypu. Við þurfum að búa til kerfi sem að byggir á heildrænni, heildsteyptri þjónustu. Og við þurfum að fara í nýsköpun. Úrræðin þurfa að vera fjölbreyttari, auka verði dagþjónustu og efla velferðartækni. Á Íslandi sé fyrst og fremst lögð áhersla á að byggja hjúkrunarrými og miklu meira framboð sé að þeim hér heldur en á Norðurlöndunum, þar sem áhersla lögð á nýta tæknina og heimahjúkrun. Hana ættum við að efla. Og við þurfum að gera það alveg stórkostlega miðað við það sem við þurfum að gera, ekki bara einhverjar par hundruð milljóna, við þurfum að gera meira. Við þurfum að setja milljarða að mínu mati í heimahjúkrunina. Og gera fólki þannig kleift að búa lengur heima. Þróunarverkefni breytt skipulagi öldrunarþjónustu í Suður Finnlandi hafi skilað því að 95% finna eldri en 75 ára á svæðinu búi heima. Hér sé talan 83%. Þá sé heimaþjónustan ódýrari í rekstri en hjúkrunarheimili. Ef okkur tækist til eins og finnum, hefðum við 27 milljarða til ráðstöfunar á ári hverju til að nýta í heimaþjónustu. Halldór segir hugafarsbreytingu í samfélaginu nauðsynlega. Og við þurfum miklu meira mæli að líta svo á að það sé sjálfsagt eðlilegt að eldra fólk haldi þeirri virðingu og reisn sem að þið eru mætla til dæmis í málefnum fallara, það sem eru sjálfstæð búseta og þjónustu kjarnar, það á að vera sama í öldrunarmálunum að við getum veitt fólki þjónustu heima. 70% aukning er á sölu á lopa til útlanda eftir að heimsfaraldurinn skall á. Svo virðist sem lopa æði hafi brostið á í Finnlandi. Svo mikil eftirspurnin. Áhugi á lopaprjóni og hekli hefur líka aukist hér á landi í kófinu. Það er greinilegt að fólk lætur ekki leiðilegt veður og COVID-faraldur, samkomutakmarkanir og allskist lokanir dragu sér kjark því að lopi selst nú sem aldrei fyrr og það er greinilegt að margir hafa tekið upp prjónana. Vélarnar hjá Ístex í Mosfellsbæ eru í fullum gangi. Þetta er mjög skrítið tímabil. Við erum með handprjónabandið og hérna, handprjónari eru bara á fulla prjóna innanlands sem erlendis.
útflutningur hefur aukist verulega hjá okkur. Það er nánast að fara einn eða tveir 40 feta gámar af handprunabandi í hverju viku. Lopa útflutningur hefur aukist 70% í faraldrinum. Við erum ekki að hafa undan í framleiðslu. Því hefur verið ráðinn aukinn mannskapur sem vinnur á kvöldvöktum. Til þess að anna eftirspurn þarf að auka framleiðsluna 100 tonn og ætti það að takast á næsta ári. Sérstakur áhugi er í Finnlandi á lopanum og íslenskum lopapeysu uppskriftum. Svo mikill er lopa áhugin að hann er það fólk finnur oft ekki ákveðna liti í lopanum og fyrirspurnum rignir yfir Ístex. Þetta er ekki bara Íslendingar, þetta er líka Finnar og Norðmenn og Svíjar og Þjóðverjar sem við erum með sömu spurningar. Og þá að veðri, það gekk á með jeljum vestanvert landi í dag, en draga mun úr jeljagangi í kvöld og í nótt. Á morgun verður hlýrra á landinu í tiltölulega hvassri sunnanátt og rigningu, en norðan og austanlands verður þurrt að mestu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Nú aðeins 6 dagar þar til að kemur í ljós hvort Ísland verði með í lokakeppni EM karla í fótbolta. Landsliðshópurinn fyrir ungverjaleikinn var valinn í dag. Anton Sveinn McKee heldur áfram að gera það gott í sundlauginni. Það voru tíðindi í þjálfaramálum í íslenska fótboltanum í dag og við komum víðar við í íþróttum sem eru hér eftir fréttir og auglýsingar. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Joe Biden færist nær Hvíta húsinu með hverju atkvæðinu sem er talið. Hann tók fram úr Donald Trump í tveimur ríkjum í dag en hefur þó enn ekki verið lýstur sigurvegari. Lögreglumaður hefur leystur frá störfum tímabundið eftir handtöku í Hafnarfirði á mánudag. Sjónarvottur segir að lögreglumaðurinn hafi barið hann í höfuðu með kylfu þangað til hann misti meðvitund. Iðnaðarráðherra segir dæmi myglu í húsum séu alvarleg og vandamáli stórt. Rannsóknir og prófanir á sviði myglu verði tryggðar þó að nýsköpunarmiðstöð leggist af. Logi Einarsson var endurkjörinn formaður Samfylkingarinnar á landsfundi flokksins í dag með miklum meirihluta greiddra atkvæða. Rúmlega 1000 mann sækja fundin sem fer fram rafrænt. Þessum fréttatíma er þá lokið og það er komið að íþróttum að veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni, njótið helgarinnar og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Kappsmál er skemmtiþáttur íslenska tungu. Þar etja þáttakendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Klöfurs, kjúklingur. Já, bara maður fletur hann út og grillar hann lengi og tala við hann og hann verður svona krönsi og stórkostlegur. Kannski grænt salat með og svo getið þið bara átt ykkur. Vikan með